ngasi phong hi ba tuan tuan si phong sing digi maroi bi pau sing myam da thamji ahan ba irei ba poksi da phong bada Russian missile singna Odessa hithangpham da leiba mahi marong gi pothok sing paipham da kapsilakre Ukrainian lanmi gi wongang loya mananga si phong durakhi da Russian missile singna Odessa da leiba hawai chengwai paipham amadi processing tofam facility singda target tarak tuna pan khari thawong adu lan sokna riba nakal ani na hithangpham adurigi export sing thinglamba du laukthokna ba yana khraba nom gi matungani hawai chengwai mapan thadokna ba process toriba Odessa gi hithangpham da missile singna panki missile anina port adugi infrastructure singda panki basi mafam aduda hawai chengwai thamli bani haina lanmi gi wangang loi yuri igana na news agency amada phongdoraki Ukraine haikibada Ukraine Odessa dagi thadurakliba hawai chengwai singadu Russian missile singna Black Sea gi port adu kapsinduna amangata toin khraba matungda Khunja ki crisis ama thoklabadi madugi daita khudima Kremlin na pugodabani Russian singna missile kapsilakba adu makhoi gi President Vladimir Putin na UN Secretary General Antonio Guterres amasum Turkish President Recep Erdogan gi mamai tin sisinbani Makhoina yana ba mapurakna ba yamna kana hona ki hana Ukrainian Foreign Minister gi wangloi Oleg Nikolenko na phongdoki kariguma yana badu ngaktra bi Russian malem gi Khunja ki wathok hena lusin hanbigi mapung fawa daik pugoda banaki serasida UN Secretary General Antonio Guterres na ngasi angan bada Ukraine gi Odessa hithangpham na missile gi landa sa takiba dubu kana yaning da ba phongdokre Magna pankibida UN na kana hona duna Russia amasum Ukraine gi marakta hawai chengwai thadokna bigi yana bama purakna bhonaki maki deputy wangang loi Farhan thadorakpa statement amada yana khiba adu mapung fana satnahanba haibisi Russian Federants Ukraine amasum Turkey na mapung oiba thodang logodabani soiki atopa paw amadana masanupina bar salai haibigi maral gi damak court thingnasi haidi Congress Union Minister Muti Irani da Maki Sahi Taragani Surabi Masanupina Gawada Ainia da Bar Amasalai Haina Maral Siraki Maduda Irani na Pungo Kibidi Maki Masanupigi Maral di Maki Mamal Habidi Sirimiti Irani Masamana Sonia Masum Rahul Gandina Lupakuror Songa Lut Tau Kibegi Matangda Press Conference Pangtuk Lubagini Hadi Mana Fungo Kibida Maki Masanupi Edu First year gi college mahiro mani magna bar amata salai ba leiti haiki masanupi gi maral haibabu mamana Rahul Gandhi ga Lok Sabha gi English ngani ga taraga mari amasum taraga mapan gi mikhalda lamba thina khibani haina phungdoki Enforcement Director in Sonia Gandhi amasum Rahul Gandhi bo National Herald Kamari leinaba money laundering case amagi matan wong pong sathari Srimati Irani na mamang thada press conference amada maral sikhibadi Congress na lupa crore lising ani rom goeba Gandhi family ga ain yadaba maral mathum ngaknaba thaurang li haiki madu Rahul Gandhi bu huang pohong bu matamda Congress na protest sathakibagi matamdani Union Minister adugi masanupida Congress na sirakliba maral adu masanupi gi character bu atamna hatpa madi miyam mamang na mixathian na bu hona bani aran bu toki habigi opposition party na utpa ngambara hane so sinakhi mangna hakibida mangna sirakliba maral adugi pakhom di ain gi court amasum miyam gi court khangan ga nakhi mangna Rahul Gandhi bu English ngani ga kun ga mari da amuk hanna Lok Sabha mikhalda Amethi da mayong nasi maduda sumhak maithi gani haina phungdoki Srimati Irani gi masanupi Kirat Nagarana Siliswell Goa haiba restaurant amagi mapu oidi amadi madu operate tawde haina maki lawyer na phungdoki so haidi makasa tarapoina pongna pampauksi da phong mato papau khrana IRB su drug phaba hore Manipur government na sathariba war on drug 2.0 bu hena mapung fa nanaba pandamda NDNPS Act bu emen tawduna state asida lairiba MRIRB da drug phaba yan khraba matung ahan boina khawai suida leibani pan suba Indian Reserve Commando Battalion na nupa ama drug kona na phare hari pharaba nupa dugi maming MD Ras Khan Saikun apokpa giming case Salimuddin Kawi Yaripok Ningthaunai me lekai degini Mongoni brown sugar gram songaga tara phake phangki haidi police gi phangba paun hai ngarang nungthil pung mari rom tabada irilbung PS ki manung sanba thiam amasum waithau lambi da drug lalonba khara sathok sin tawgani haiba akangna ba pawm phangbadigi nipan suba IR CDO battalion gi commanding officer and
Muduni Mina Lusingba Naf Narcotic and Affairs of Border Manipurgi personal Yaw team ama Mapamadura sanction as a walking sek tauki. Security team aduda sek tauringeda singing over mong the Lakpa Honda Activa MN06SE 7357 amakam duna verifications ataki. Gari adugi toolbox hangdoktuna sek tauba brown sugar grams songaga taradu yoramani. Ras Khan bu ahan bu wang pong satabada ma asi Gary Pok tulihal Taupokpidagi MD Firoz Apokpigi ming MD Oli Kauba amagi makhar thabak tawbani haiba khangmangamki kudakta security ki team aduna MD Firoz gi yumda sattuna thibu humgi thabak sathabada brown sugar gram samriga kuntraga taret weight onanaba mission ama sale oina lupa lakh ama chawnga satpi phangki adubu MD Firoz masadi phaba phangki de hairi ngarangi operation aduda international market punna lupa crore amaga lakh yankhairong gi ogitaba brown sugar gram samapan gani fugu teres fagat pakamki pharabi MD Ras Khan drug amasum sale sing adu makhata ba ain go ba thabula khonaba irilbung police station na sinakre haidena su paus na fungdurakli makhasa tarak poina to papaw mana TG gi principal na wapum khara sing durakli TG Higher Secondary School class 11 gi mingsan magi thabak sa thariba sida mai kai kya dagi yumpham yawdaba maral kya sijilakpa si laibak thibani haina school asigi principal Dr. Binita Devi Elangmom gi sirol aman hairi government ki school sing the mingsan da government na reservation norms lekte Directorate of Education is na principal sing amasum in SARS Principal singna admission gi thabak sing admission committee amagi khuthang da tawna ba khangalakpa gi matungina school asigi oina su admission committee ama sem dona admission gi thabak sing sataki admission committee na lepagi matungina seat ki sada yankhai direct admission tawba duga lemhori bu saru aduna written test tawduna khanana ba thabak pekaki applicant sing emerak tuan ba category yorak padigi committee asida masai goeba reservation norm ama semki norm ase ate reservation policy amata da yumpham oipanati mairoi sing yenglaga yamna samna tawkhibani hairi hanasu pausna makhatana palakli makasa tharak poina to papawm aspirational district oriba sandel da ehenma miyeng mathautari ngamkhai gi khunja sing I card pi na hotnari-Ranjan India gi sakotpa thilaba district sani gi matakta English singani taragani pandagi aspirational district haina khandok tuna ehenma miyeng thamduna thong manab district ama ohena na bohona bada Manipur gi sandel district asi so mani district asi haujik so ehenma miyeng sangma mathautai hana external affairs amasum education gi union state minister Dr. R.K. Ranjan singana phongdokre aspirational district wariba sandel danga sisatuna yengsiluraba matungna pawmi singna phongdopu wafamda union minister Dr. R.K. Ranjan hai leba sigi aspirational district ayamana sokhotpegi level da lebangamle adubu awang nongpoki state singna lairiba aspirational district ni pan sokhotpada thintariba sikarigino haini yengsin mathautari mangna hai awang nongpoki state singidama India government na budget gi sada tara khaktuna honarakpa sida karida kudong sada belai haibadu ground survey tawduna yengsinana bohonari sandel district minister kaya satkre district asi yauna satliba lambi di yamna phare amasun district amagi overall ground asi items tarik ni pandani index mayam adu yengbada mayamna growth leire adubu hena mi yen sanghaningba sector tarik ni pa leiri District asida education sector asi khara sothari India government ki school amasum secondary level da lairi school singa sangdam nabada Manipur si tare suba stage da lairi stage asigi education system asi modification amasum infrastructure gi mathautai education asi han state list haplamba du hojikti central government na right to education hawdok tu na center da bill tawre Manipur gi oina education asi tare suba stage ta lairiba asida sandel na amuke hena khwaidi gi sokpa district oiri masigi maram thidoklagani amasu state asi gi oina education system da kari tabu yabagi haibadu thidoktrabadi laiba asi gi atopa state singa competition yawungamloi hena Dr. Ranjan phongdoki mangna hai sandel district ki health sector da sahi nipan gi mamang lairamba phibam da hojikti natre infrastructure kya simpat pangam ledubo infrastructure handle tona ba train partiality expert lite district asigi health sector da main power wali atoba district sangdam nabada henami yeng sangma mathautari district asida specialized doctor wali laina ayambadi isingdagi horakpani center gi jal jeevan mission asina district asigi ayamba village cover tawre dubo water delivery da district asida asoi bakhrawi
district asida water supply gi dama pipe watpagi khudamuba phangi mathau taba pipe sing minister da hairagani haina Dr. Ranjan phongdokhi Dr. Ranjan hai Sandel asi Myanmar ga yumthangnaba district ni leba asigi mafam khudimakta TB laina control tobu ngamna bo honari Myanmar gi population sanglakpana Sandel district screening tobu mathau tai district asida leiba miyam masa khangdoknaba Union Home Ministry da haijaragani district asida ahenba senpham thadaba mathau tari mang hai ki English ngani ga tara ga tare ki BJP Bharatiya Janata Party gi government na Modi na pamjaba developments politics ta thajaba tawbuna chakhotpa kya lakle adu bukari guma matamda geographical factor da khudong sa da kya lei anauba innovative kya sijinaduna thabak tawbu mathau tai state asida medical college ahum linkhat kani haina minister na phongdokre hairiba college ahum adu Sandel Susangpuram asum Thobal district tawgani haikre district ahum asigi manungda Sandel asina ahanba target oheningi madugi damak minister gi pukning singsil haina su Dr. Ranjan phongdokhi hairi haujugo inadi myam pau simatang sa lu sinjirage mas myam pun anau baptit ngaminasi and thank you.